Fonna zagar mazé ahole kine manúic hodún asé, ere sairjon, obarat hodún asé, sózon. Tuáñra íin goró. Moge íin nogorér. Ki gorédde? Gat kuriyóre nizor hefazot nize gorédde. Nizoré nize hefazot gorédde. Yían age hoóil duwa kafer ókkol bóle, uggwá sóiyi hádis. Kafer ókkol musolman bóli barbar hoóñre zongor mazé, Nobi sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé barbar hoóñre, saite saite añára enguri óñrir ka, óñrir ka, óñrir ka, saádde añárattú sunnotor homi óiye. Intu goli zargói de. Baade bóle gasór dhéila haçile misuwak gorá cúru goijjé, lamat zaiyóre. Fanir gurat zai. Misuwak gorí, misuwak gorédde eçe Mok ókkole deikké. Mokkat. Mok mani Yuhudiri. Toi Mok ókkole deikké. Ítara dekíyore asé. Ítara manúic háibo falla. Ítara de endilla datore daradde honódin no dekí. Ene hodún maincé hoibó Mokka ma Mokka accíl né, goru bolod ókkol beci issá táki manúic aijjó. Tuáñr ókkole kissá hoó de, naba dhaba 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 goré de eçe, Abu Taleb, Ubai ibn Kholaf, Abu Jahil, hínor nam. Fottí 10 sekend baade baade ítarar nam hoibó de. Ítarar hádis ókkol foré de. Accá, ene. Toi Moge de asé, dekédde, kuffar ókkole dat darar ar hoó de na, ítara hoó de etodin bola no há, ya hoó de manúic háibo. En hoiyóre de asé ítara. Eddur mazé kuffar dái óiye de hádis uggwá asé. Abke yián hoitó saidde, Mok ókkol zettór mazé gat kuriyóre golér goi, kabalor tuáñra dór goi de ya. Nizor gaare nize sefti gorón, yián ekkán sunnotor bútore. Nizoré nize hefazot gorón, yián ekkán sunnotor bútore. Tuáñra sunnot zettót Moge adai goré, tuáñra hítaragín dekí dór goi de ya. Dór. Buijjó né? Hítaragín dekí dór. Te étalla ze ziyót asó, ze ziyót asó, há asé to, chance faiyó de beri noiddo. Muúmikká ki óibo yían añí hoi no fari, añí yó antas gorí hoi de hotá re. Añár hotár mazé tuáñra en óibo, on óibo, en óibo, añár hotá loi duñri no faribá. Añí duniyar ki fúni, en gorí óre hoi de, añár hotár mazé tuáñra kul no faba. Ene, tuáñra in tuáñra bafo. Tuáñra in tuáñra zano. Tuáñrar hóbor tuáñra lo. Tuáñra sef tuáñra ó. Ze ziyót asó. Hás gorí Busidongor manúic. Hás gorí Busidongor manúic. Ar Mondhur manúic. Mondhur manúic. Hítarattú kiyal no táke Busidongot ki soler de yían. Rasidongot ki soler de yían. Aikkabot ki soler de yían. Ebaror mazé kiyal gorá foribó. Ebaror mazé kiyal gorá foribó. Ó, híkkar maincé kiccú hoilé yó ítarattú biccác no lage. Kiyá híkkar maincé beci misá hotá. Telifónot melifónot hoó de yá, telifónot melifónot hoó, "Ó ma, Hoiyazirir mazé 400 manúic ekkuwa tákot mari félaiye, tor baf moijjé né?" Hoilé, "Mor baf no more, bazi tará eçe no accíl." Te tui keéngorí e hotá zanos? Telifón goijjón de. Accá, ene. Ar uggwá ki hoór de, Aliya on Dabbiri cóñ, Bozzoin cóñ. Eçe bicí Moge aái aáiyoré de asé, maiyafuain ókkolóre zena gorér, rep gorér, bolazuri adamabazi gorér, hoó de eriwa. Yián, Ansari hotá. Adamabazi gorér de bóle. Rohingya hotá no yián. Te bolazuri maiyafuain ókkolóre háraf kam gorér, morotfuain ókkolóre gat kurabar, te en gorér, ten gorér, ar manúic ókkol de asé, farattú zaito goi hoiyé, iín iín hoó de yá. Tuáñr górot, tuáñr biçat, tuáñr ata hañsé, tor dadar biçat, nanar biçat hogor asé, hozone kuijjé en hoilé íte hoinar nái. Hóde aññí eçe no accílam, aññí intú hoóidde, añár baf tará accíl de, ítara hóde fara yíanottú 3-4 dinor hóde lori giyói. Tóile hoóidde hás gorí misá hotá beci ó. Bema misá hotá. Étolla ikkár maincótti aró ekin no lage. Toh kiccú advance goró, dinor bútore golo. Allah taala bekkúnore sóiyi najat dibo, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.